Seekor kucing bernama Felix bermimpi menangkap ikan yang sangat besar. Felix langsung beranjak dari lamunannya. Dia segera mengambil alat pancing, ambar dan kalang umpan. Felix melempar kailnya tapi yang didapat hanya ikan kecil-kecil. Dengan sabar Felix terus menunggu. Tiba-tiba Felix merasakan tarikan besar di kailnya. Dia merasakannya, seekor ikan besar. Felix terus berusaha mengumpulkan tenaga agar ikan tidak lepas. Akhirnya dengan tarikan kuat Felix berhasil membawa ikan besar itu. Saat Felix melihat ikan besar yang cantik, dia menyadari ikan itu milik danau. Dengan hati yang baik dia melepas kembali ikan itu ke habitatnya.